Pozdrav ljudi, u ovom videu pokazat ću vam kako zaraditi novac na YouTube-u. Naime, radi se o metodi zarađivanja novca na YouTube-u bez pravljenja ikakvih videa. Možda zvuči ludo, ali vam o ovome niko ne priča sa naših scena. Ispratite video do kraja, pokazat ću vam 6 koraka koje morate da preuzmete kako biste krenuli da zarađujete na YouTube-u bez pravljenja vašeg kontenta. Ako i dalje ne znate za mene, subscribeujte se na moj kanal za još ovakvih videa, uključite notifikacijono zvono i očekujte još edukativnih videa. A sada imam jedno pitanje za vas, a to je da li ste ikada gledali YouTube video, kao što je na primjer ovaj video, u kojem osoba koja pravi video zapravo uopšte ne pokaže svoje lice. Da li ste svesni da vam takvi video snimci mogu doneti brdo novca? U ovom slučaju ne mislim samo na gaming kanale koji snimaju bez svog lica, već i na one koji uzmu tuđ video i izbace ih na svoj kanal. Sad se verovatno pitate, pa da li je to legalno? I moj odgovor je da, potpuno legalno, sve dok ne krši pravila YouTube-a. A sada prođemo zajedno kroz par primjer kanala koje ću vam u nastavku pokazati. I prvi primjer bi bio Top 15 kanal koji ima 3.800.000 subscribera. I ovaj kanal zarađuje od 2.000 do 30.000 dolara mesečno. Dakle, cijela poenta je uzimanje svih tih videa, sklapanja u jedan video bez ikakvog kreiranja svog videa. I to je ono najlepše u ovoj metodi zarađivanja novca na YouTube-u bez pravljanja sopstvenih video snimaka. A sada ću vam pokazati 6 laganih koraka koje biste trebali i vi da preuzmete kako biste krenuli da zarađujete na YouTube-u. Što bi izgledalo ovako. Odete na YouTube, skinete video sa YouTube-a, reuploadujete videe, naravno ne smeju da krše pravila YouTube-a, i uključite monetizaciju, što bi značilo u prevodu krenete da zarađujete. Što bi u ovom slučaju značilo da zarađujete novac od YouTube-a, iako ne pravite vaše video snimke. Također ću vam pokazati i sajtove sa kojih ja uzimam video snimke za moje videoklipove koje pravim. I naravno ne brinite ništa, svi su potpuno besplatni. U ovom slučaju zamolio bih vas da se subscribeujete na moj kanal, uključite notifikacijono zvono i spremni ste za najbolji kontent. Pa počnemo sa prvim korakom, a to je pravljenje YouTube naloga. Naravno, svi vi imate YouTube nalog sa kojeg upravo gledate ovaj klip, ali je vrlo prosto napraviti jedan i ako želite više, možete jednostavno otići u podešavanja, a zatim na napravite novi nalog i jednostavno izaberite ime vašeg novog naloga. A sada se verovatno pitate, pa sa kojim videima treba da krenem? I baš u tom trenutku dolazimo do koraka broj 2, a to je izaberi svoju nišu. Top kanali koje bih vam preporučio, a bar u jednom od njih ćete se pronaći, su sljedeći. Top 10 kanali, kanali o tehnologiji, kanali o psihologiji, jezivi kanali sa jezivim pričama ili snimcima, meditirajući kanali, kanali o financijama ili kanali o putovanjima, luksuzu itd. Sve ove niše naravno funkcionišu veoma dobro i uvijek ćete moći da pogledate primjer od većih kanala. I već kada ste izabrali vašu nišu, jako je bitno da napravite vaš sopstveni logo i uredite kanal kako treba. Budite sigurni da izgleda što bolje moguće kao brand. I sada kada se verovatno pitate kako od tih videa da napravim novac, stižemo do koraka broj 3, a to je monetizacija. Monetizacija je u prevodu povezivanja sa YouTube-om kako bismo zarađivali od reklama koje YouTube stavlja na naše videe, a mi kao kreatori se tako povezujemo sa YouTube partner programom. Dakle, YouTube pušta reklame na vašim videima, a vi dobijate procenat zarade od istih. I postoje dve stvari koje su vam potrebne za monetizaciju vašeg kanala, a to su 1000 subscribera i 4000 pregledanih sati. Znam da mnogi imaju mišljenje da to traje jako dugo, ali sa određenom dozom kvaliteta vašeg kontenta možete stići do tih brojki jako brzo. A sada ću vam pokazati korak broj 4, odnosno pronalaženje video snimaka. Recimo ukucamo top 10, odemo na filtere, sortiramo po broju pregleda i sortiramo ovog meseca. Na taj način možete preuzeti videoklipove i izmeniti ih po vašoj potrebi. I kao što možemo da vidimo, ovdje imamo jedan primjer kanal koji se zove Brainy Dose i kod njih možete vidjeti video snimke koji su sa sajtova sa besplatnim video snimcima koje čak i ja koristim, a to su mixkit.co, video.net, pexels.com i mnogi drugi. I sada kada već imate video i sve ostale stvari koje sam već do sad naveo, sada ću vam pokazati 5. korak, a to je editovanje vaših videa. Tu već morate biti sigurni da će vaš video držati pažnju i da naravno neće kršiti pravila YouTube-a.
kako ne biste bili banovani ili strajkovani. Dakle, svako od vas ima svoj pametni telefon ili slušalice kao i mikrofon koji baš te stvari može iskoristiti za pravljanje svog kontenta. Što znači da ćete verovatno preko vaših video snimaka verovatno pričati u mikrofon i objašnjavati neke stvari. Pošto svi znate da su programi za editovanje jako skupi i koštaju dosta novca, pa ako biste želeli besplatan program za editovanje snimaka, mogu vam predložiti OpenShot, koji je naravno besplatan, a link će vam biti u opisu ovog videa. Ovaj program je odličan za ovakve edite, a u slučaju da nešto ne znate, možete naći na YouTubeu milione i milione tutoriala koji će vam tačno objasniti kako se program u stvari koristi. I korak broj 6, odnosno poslednji korak u ovom videu, je naravno thumbnail. Thumbnail je jako bitan za bilo koji video. Setite se koliko ste puta kliknuli na neki video samo zato što vam je thumbnail bio interesantan. Moram naglasiti da vam za thumbnail nije potreban Photoshop, niti neki profesionalni program. Thumbnail možete jednostavno i besplatno napraviti preko sajta kao što je canva.com ili fotopeja.com koji ja lično koristim. I nešto što ste verovatno uočili na thumbnailovima koje ste do sada videli jeste crveni krug ili strelica koja donosi ogroman novac. Tako da potrudite se da uradite nešto slično tome. Nakon mnogo vremena ulažeći u ovaj video, nadam se da sam vam jako pomogao. Napišite u komentaru da li vam se ovaj video svideo i da li ćete preduzeti ove korake, a ja ću se potruditi da svima ostavim srce na komentar. Ako vam se ovaj video dopao, subscribeujte se na kanal, uključite notifikacijono zvono, a mi se vidimo u nekom od narednih videa.